Autrefois, le royaume était verdoyant et plein de vie. Les champs étaient remplis de cultures abondantes, les rivières coulaient librement et les forêts étaient denses et luxuriantes. Les oiseaux chantaient dans les arbres et les animaux prospéraient dans cette terre fertile. Maintenant, les rivières n'étaient plus que des fissures sèches dans la terre. Les poissons avaient disparu et les berges autrefois verdoyantes étaient devenues des étendues de poussière et de désolation. Des tourbillons de poussière dansaient dans le vent. Les tempêtes de sable étaient devenues fréquentes, rendant la vie encore plus difficile pour les habitants du royaume. Le soleil frappait sans relâche la terre aride. Aucune récolte ne poussait. Le peuple souffrait. Les fermiers regardèrent leurs champs stériles avec désespoir et les enfants avaient faim. Les puits étaient à sec et l'eau était devenue une denrée rare et précieuse. Le roi régnait sur ce royaume. Il était assis sur son trône, entouré de courtisans et de conseillers, mais il était aveugle à la misère de son peuple. Il vivait dans un palais de marbre et d'or. Les murs étaient ornés de tapisseries somptueuses et les salles étaient remplies de trésors inestimables. Il ne se souciait pas de son peuple. Les cris de détresse des villageois n'atteignaient pas ses oreilles et il restait indifférent à leurs souffrances. Leurs souffrances ne signifiaient rien pour lui. Les paysans affamés et désespérés cherchaient en vain de l'aide et du réconfort. Il n'aimait que son trésor. Les coffres remplis d'or et de bijoux étaient sa seule préoccupation. Chaque jour, le roi comptait son or. Il passait des heures à manipuler les pièces d'or, à les empiler et à les recompter. Chaque jour, il admirait ces bijoux étincelants. Les pierres précieuses brillaient sous la lumière des chandeliers, et le roi ne se lassait jamais de les contempler. Le roi accumulait sa richesse, il la gardait enfermée. Les coffres étaient scellés et gardés par des soldats loyaux, empêchant quiconque d'y accéder. Son cœur était aussi sec et craquelé que son royaume. Tandis que la terre se mourait, le roi restait insensible, enfermé dans son palais doré, aveugle à la détresse de son peuple. À l'intérieur du palais, le roi était assis sur son trône. Il était fait d'or et d'ivoire. Des diamants scintillaient à sa surface. On aurait dit des larmes gelées. Mais le roi ne ressentait aucune tristesse. Il laissait glisser ses doigts dans un tas de pièces d'or. Ce son était une douce musique à ses oreilles. C'était un son plus doux que le rire des enfants, plus doux que le chant des oiseaux, plus doux encore que le bruit de la pluie. Le roi ne se souvenait plus de la dernière fois qu'il avait plu. Il s'en fichait. Il avait son trésor. Qu'importait le reste? Hors des murs du palais, le peuple mourait de faim. Les mères pleuraient. Leurs larmes séchaient rapidement sur leurs visages. Les enfants étaient trop faibles pour pleurer. Ils ne faisaient que gémir. « De l'eau » murmurait-il. « S'il vous plaît, de l'eau » Mais il n'y avait pas d'eau à trouver. Les puits étaient à sec. Les rivières n'étaient que poussière. Seul le roi avait de l'eau. Il la gardait dans ses jardins. Les jardins du palais étaient en fleurs. Des fleurs de toutes les couleurs buvaient abondamment aux fontaines. Le roi aimait se promener dans ses jardins. Il aimait entendre le clapotis des fontaines. Cela lui rappelait son pouvoir. Un jour, un vent a balayé le pays. Ce vent n'était pas comme les autres. Il portait avec lui des murmures d'anciennes légendes et des promesses de renouveau. Ce n'était pas un vent chaud et sec. Non, c'était un vent qui portait la fraîcheur de l'aube et l'humidité des rivières. Il était frais et humide, apportant avec lui une sensation de renouveau et de vie. Les gens ont levé les yeux, leurs visages marqués par l'attente et la curiosité. L'espoir a jailli dans leur cœur comme une flamme vacillante dans l'obscurité. À l'horizon, un nuage est apparu, se détachant nettement contre le ciel. Il est devenu de plus en plus grand. Il tourbillonnait et scintillait, capturant l'attention de tous. Il ne ressemblait pas aux autres nuages. Il avait une forme et une lumière qui le rendaient unique. Ce nuage avait un cœur, un centre lumineux qui pulsait doucement.
et ce cœur était rempli de compassion, irradiant une chaleur bienveillante. Le nuage a pris la forme d'une femme, une silhouette gracieuse et majestueuse. Elle était grande et belle, une vision de pureté et de force. Ses yeux étaient aussi bleus que le ciel après la tempête, reflétant la profondeur et la clarté. Ses cheveux flottaient derrière elle comme une rivière d'argent, ondulant avec grâce dans le vent. C'était la reine de la pluie, une figure légendaire et bienveillante. Et elle avait entendu les cris du peuple, leurs prières désespérées pour la pluie et la prospérité. Elle était venue pour répondre à leurs appels, pour apporter l'espoir et la vie à leurs terres desséchées. La reine de la pluie se tenait devant le roi. Sa beauté illuminait le palais. Même l'or semblait terne en sa présence. Sa voix ressemblait au tintement des gouttes de pluie. « Votre Majesté, dit-elle, votre peuple se meurt. Il a soif d'eau. J'accorderai la pluie à votre terre. Mais vous devez être prête à partager. » Le roi rit. C'était un son dur et grinçant. « Partager ?» se moqua-t-il. « Je ne partage rien. Le trésor est à moi. L'eau est à moi. Laissez-moi, reine. Vous n'êtes pas la bienvenue ici. » Les yeux de la reine de la pluie se remplirent de tristesse. Elle savait que ces paroles ne seraient pas facilement acceptées, mais elle devait essayer. Son cœur était lourd, mais sa détermination était plus forte. « Vous vous trompez, roi, » dit-elle tristement. « Votre quête de richesse matérielle vous aveugle à la véritable essence de la vie. La vraie richesse ne se mesure pas à l'or. L'or peut acheter des choses, mais il ne peut pas acheter le bonheur ou la paix intérieure. Elle se mesure à la compassion et à la gentillesse. Ces actes de bonté sont les véritables trésors qui enrichissent nos vies et nos âmes. La pluie est un cadeau, pas une possession. Elle nourrit la terre et apporte la vie. Sans elle, nous ne serions rien. » Elle leva les bras et une seule larme coula de sa joue. Cette larme portait le poids de ses espoirs et de ses rêves pour un avenir meilleur. Elle atterrit sur la main du roi. Il sentit la froideur de la tristesse et la chaleur de l'amour dans cette unique goutte. Elle était plus froide que la glace et plus chaude que le feu. Une contradiction qui reflétait les émotions complexes de la reine. Le roi ressentit une douleur dans son cœur. Une douleur qu'il n'avait jamais connue auparavant. Une douleur qui le fit vaciller. Mais ce n'était pas la douleur de la compassion. C'était une douleur qui venait de la peur de perdre ce qu'il croyait être sa force. C'était la douleur de la peur. Pourtant, il refusa d'écouter. « Pars maintenant », rugit-il. Sa voix tremblait légèrement, trahissant son incertitude. « Ou fais face à ma colère ». Sa colère était une façade, une tentative désespérée de masquer sa vulnérabilité. La reine, cependant, voyait au-delà de sa rage. Elle savait que le roi devait trouver son propre chemin vers la vérité. La reine de la pluie partit. Le nuage qui la portait devint sombre et lourd, mais aucune goutte de pluie ne tomba. Le soleil frappait la terre, les fissures dans la terre s'élargissaient. Le roi retourna à son trésor, mais l'or ne brillait plus, les bijoux ne scintillaient plus. Ce n'étaient que des objets, froids et sans vie, comme son cœur. Dehors, le peuple criait, leur voix était rauque de soif. Mais le roi ne les entendait pas. Il s'était enfermé. Il était seul avec sa peur. Les jours se sont transformés en semaines. Les murs du palais ont commencé à s'effondrer. Les fontaines se sont taries. Le reflet du roi le fixait du regard dans un miroir fissuré. Il avait l'air vieux et las. Il ne se reconnaissait plus. Où était le puissant roi? Où était l'homme qui valorisait l'or par-dessus tout? Il regarda ses mains. Elles étaient vides. Elles ne contenaient ni amour, ni gentillesse. Seulement le souvenir de l'or et la douleur aiguë du regret. Le roi sortit de son palais en titubant. Il regarda son royaume mourant. Il vit la souffrance de son peuple. Et il pleura. Ses larmes n'étaient pas des larmes d'eau. C'étaient des larmes d'or. Chaque larme qui coulait brûlait sa peau, mais elle brûlait aussi sa cupidité.
Pardonnez-moi, murmura-t-il. Sa voix était rauque. Le vent porta ses paroles à travers le pays. J'ai été un imbécile. J'ai accumulé ce qui ne m'appartenait pas. J'offre tout ce que j'ai en échange de votre salut. Comme par magie, la reine de la pluie apparut. Elle avait observé, attendu, espérant que le roi apprendrait le vrai sens de la richesse. Le ciel s'ouvrit. La pluie se mit à tomber sur la terre aride. Le peuple se réjouit. Il riait et dansait sous la pluie bienfaisante. Les larmes du roi coulèrent sur la terre. La reine de la pluie veillait sur le royaume. Elle savait que la cupidité pouvait revenir. Mais elle savait aussi que la compassion pouvait fleurir, même dans les cœurs les plus secs. La pluie était un rappel, une promesse murmurée par le vent, une promesse de vie renouvelée.